Oi nwng kisa phano ang bai kok sanarok muitu manjakliya da? Nwng daily mang da busy tong? Nwng kisa phano muitu manliya ano? Ang le sal phai khe nini call tei SMS naising tongo, buphuru phaino hwnwi. Tamo nini khao ani bagwi jaga kwrwi kha, hai da? Bwkha kupulung hamjakma rinai hwnwi ani hamjakma rimani nono. Nwngba tangwi ano aswk tekto rikha hwno? Nwngba sabwla ani bwkhano swbaiya hwnwi, tei swbainabo jora rwglak hwnwi. Hinkhe tamoni bagwi nwng tabuk muhtwi wng? Tamoni bagwi nwng bui hai aste aste swlaijak thang? Tamoni bagwi? Ang bwswk uansuk chwng kwnwini bagwi. Nwng kisa phano uansuk naiya da chini bagwi? Nwng ano tei bwswk tekto rina muchung hwno? Ang nono sal brum call khaio, text khaio, tamoni reply khaya? Je borokno kha phurwi hamjago, a borokno tini yakhe kwlango. Aswk se kubui hamjakmaya hinkhe tamoni bagwi hamjakma ri?